Estudante finalista 160 husi Eskola Sekundáriu Jerál Koléjiu São Miguel Arcanjo, Comoro, Dili, sei partisipa ezame nasionál tinan letivu 2022. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál São Miguel Arcanjo, Comoro, Dili, Agostinho Soares de Araújo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Agostinho Soares de Araújo hateten, totál estudante finalista hamutuk 166, kompostu husi Departamentu Siénsias Teknolojia na'in 100 no Siénsias Sosiais na'in 60. Ezame nasionál sei realiza iha loron 24 to'o loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Estudante finalista tinan ne'e iha 160. Kompostu husi departamentu rua, CT, CSH, CSH 60, ou Siénsias Sosiais Umanidades 60, CT 100. Feto por volta husi mane iha 218, feto iha 267 pessoas. Ne'ebé décimo segundo ano. Agora, ita, em geral, décimo to'o décimo segundo, ne'e iha por volta de 486 pessoas. Ne'e husi kelas satu to'o kelas tiga. Bainhira ezame nasionál, ita fó data ne'e? Tuir data ne'e, data fiksu ne'ebé ke ita simu husi Ministériu da Edukasaun ne'e, dia 24 de outubro, ne'e data fiksu. Tanba ita hatene katak ezame nasionál ne'e data fiksu ne'ebé mak ministériu mak planeadu, planeia, hatún despaxu ba eskola hotu-hotu, ne'e antes ona iha fulan kotuk, iha mês de junho, depois mês agostu, ita hetan ona kalendáriu ezame nasionál ne'e, tanba ne'e maka data fiksu ne'ebé ke ezame nasionál ba anu letivu 2022 ne'e, iha 24 de outubro to'o 26 de outubro. Matéria ezame nasionál prepara hotu ona ba? Normalmente matéria ezame nasionál ne'e la'ós ami mak prepara, ne'e parte Ministériu Edukasaun. Ministériu Edukasaun mak prepara, ne'ebé matriks ne'e eskola hotu-hotu hetan ona. Quer dizer, Ministériu prepara ona, elabora ona pontus ezame nasionál ba anu letivu 2022, i bazeia ba matriks ka matadalan ne'ebé ke ami hetan husi diretores sira hotu, eskola hotu-hotu, husi nivel ensinu báziku to'o tékniku vokasionál sekundáriu jerál. Ami hetan ona ne'e, normalmente ita hatene ona katak matéria sira ne'ebé maka sei mai, sei sai ezame nasionál, ba estudante sira sei prepara, maka matriks ne'ebé ke Ministériu hatún, agora daudaun ita fó ona ba estudante sira. Normalmente, pontu ezame nasionál prepara husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Matéria ezame nasionál ba Departamentu Siénsia no Teknolojia kompostu husi Matemátika, Kímika, Fízika, Biolójika, dalan Inglés no Portugés. Entretantu, iha Departamentu Siénsias Sosiais kompostu husi Sosiolojia, Ekonomia Kuantitativa, Istória, Jeografia, dalan Inglés no Portugés. Reportajen Setelinda Guida, Vitorina Brites, Televizaun Timor Post.